Peugah lé ureuëng tuha jameun, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng nyang tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuëk muda kapula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuëk muda-muda dan aneuëk dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuëk muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe. Taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Agak meuglom-glom bacut. Cit neupeureuda bacut bék meuglom-glom suara son. Beulagée suara lôn tuan beumungkleh. Hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, ureuëng syik lôn tuan bandum. Ulôn tuan malam Maulid pertama 12 Rabiul Awal, ulôn tuan dakwah di Gampông Aré, Garot, Pidie. Malam nyang keudua ulôn tuan dakwah di Bayeun Langsa. Malam nyang keulhée ulôn tuan dakwah di Juli Bireuen, Gampông Batée Raya. Malam keupeuet ulôn tuan dakwah di Calang, Aceh Jaya. Malam keulimong ulôn tuan dakwah di sideh di Matang Geulumpang Dua, Gampông Paloh Mampre, Paloh Mampre. Beuklam ulôn tuan dakwah di Indrapuri lam ujeuen. Malam nyoe ulôn tuan dakwah bak gampông droe ulôn tuan sendiri di Meunasah Raya. Alhamdulillah. Thon nyang ka lheueh geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh di Cirebon, Jawa Barat. Awai lom geuundang ulôn tuan u Batam. Dua malam ulôn tuan dakwah di Batam. Malam peutama ulôn tuan dakwah di Sengkuan, Batu Ampar. Malam nyang keudua ulôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Thon awai lom geuundang ulôn tuan u Depok, Jawa Barat, undangan masyarakat Aceh. Sigohlom nyan geuundang ulôn tuan lé mahasiswa Aceh nyang tinggai di Jakarta. Ulôn tuan dakwah bak asrama Foba Setiabudi, teumpat asrama ureuëng Aceh, ulôn tuan dakwah. Keutinggai meuninggai Wali Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat watée meuninggai Wali. Dalam buleuen nyang ka, thon nyang ka likot, ulôn tuan dakwah abéh Aceh mak. Ulôn tuan kalon dakwah di Aceh dari thon barjih sampai thon jinoe saban mantong mak. Ulôn tuan dakwah di Aceh Timu, le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Ulôn tuan dakwah di Aceh Selatan, leubeh le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Beuklam ulôn tuan dakwah di Indrapuri, Aceh Rayeuk, le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Ulôn tuan woe Banda Aceh, ulôn tuan kalon lam rumoh sakét umum Zainal Abidin, le ureuëng inong-inong nyang jeuet keu peurawat daripada ureuëng agam. Ulôn tuan tamong bak rumoh sikula, le ureuëng inong-inong jeuet keu guru keutimbang ureuëng agam. Lôn jak bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, le aneuk inong-inong nyang bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh. Ho saja lôn tuan langkah mak, lôn tuan kalon le ureuëng inong-inong, di prestasi ureuëng inong meuningkat, alhamdulillah. Nyang na ramé ureuëng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara. Nyan ramé that-that ureuëng agam. Alhamdulillah, malam nyoe mak di Meunasah Raya bak ulôn tuan, sadum-sadum ureuëng inong ureuëng agam, alhamdulillah, geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik ulôn tuan bandum, sigohlom lôn tuan tamong lam acara dakwah memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sa ngon ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan disinoe. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung di panitia teungku gata tareuhi ka teungku. Ka geuteumanyong lé ureuëng inong. Ulôn tuan geuhôi Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh memang hana salah mak. Saban that-that lagée teuh hôi nan manok Australia. Nan sagai manok nyan Australia, toh pat Trienggadeng. Ulôn tuan lahé di Meunasah Sagoe, Trienggadeng, Meunasah Ring, Pidie Jaya. Teumpat tinggai ulôn tuan saat nyoe di Kota Madya, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imam Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Peundopo Gubernur, Wakil Gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Peundopo Wali Kota, Wakil Wali Kota, Lapangan Blang Padang, nyan woe wilayah lôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. 9 boh keucamatan lam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Di Aceh Rayeuk Ketua Muna Abi Mawardi Tanoh Abée, di Kota Banda Aceh ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Alhamdulillah, mak dan ayah, malam nyoe ka trok tuan woe keunoe u Meunasah Raya jak dakwah. Brat that-that mak bak lôn tuan peugah haba. Mungken kadang-kadang droeneuh turi lôn tuan. Nyan nyang ceuramah nyan na taturi gata aneuk Cuma Minah Meunasah Rhem kuturi jih kokoh naleueng barokon keudeh u glé. Brat bak lôn tuan peugah haba, mak nyang duek-duek di ateueh nyan gurée-gurée lôn tuan, adak dek lôn tuan, lôn tuan turi mandum. Leubeh-leubeh lom di Meunasah Raya nyoe le that syedara mi lôn tuan. Nyang peutama, wali ngon ayah lôn, Usop Itam, wali ngon ayah lôn. Pak Raden Peulandok, wali ngon ayah lôn. Óh lheueh nyan nyang syedara toe that-that rot mi lôn, Abu Hasbalah, ayah Pak Juwaini, nyan meusyik Pak Juwaini, adek ayah mak lôn. Nyang bak Mak Rasyid nyang teumeucok, aneuk geuh nyan Mak Risyad, nyan adek mi lôn. Dan aneuk Abu Hasbalah teuingat lôn tuan saboh Amir. Nyang tuha Syarani. Syarani treb that tinggai sajan mak lôn geujak meuubat keudeh u Jeunieb. Nyan aneuk-aneuk Syarani hana lôn turi meusidroe. Óh lheueh nyan syedara lôn, Syik Haloh, aneuk geuh nyan Apa Jalani, nyan mi syik lôn. Syik Kuneng geuduek lam lampôh Meuseujid Raya. Na aneuk saboh teuco sajan gobnyan, Marusanah bék salah. Nyan syedara ngon mi ulôn tuan. Jadi brat that-that bak lôn dakwah malam nyoe mak, kadang-kadang adak reumang bak lôn peugah reumong bak neudeungoe. Jadi mudah-mudahan beu neudeungoe dakwah. Bahkan na lam kawan nyoe nyang kheun pajan an Sadit kée jeuet keu teungku. Itu meucok beureukai keudeh Teungeuding. Ulôn tuan mak lôn tuan beurangkat u Batu Bara jak teumeucok. An trok keudeh u Batu Bara brat lôn that-that mak, brat lôn that-that trok Batu Bara. Leubeh brat lôn ngon droeneuh. Nonton filem tiep malam, filem India hana pri-pri. Filem Bobby, Ati Miri Sati, filem Ba Aiko Badal Dalo, filem Ma, filem le, filem Barot, filem Waris, tiep malam nonton filem India. Rani Merana, Gita Merana, Prince Chopra, Dharmendra, Hema Malini, nyan lôn turi mandum mak watée Batu Bara baroe jih. Kana lôn teumeucok Batu Bara watée nyan kana abang lôn tuan Teungku Yakub. Tiep malam hana pri nonton filem. Ho saja lôn jak meu'en ngon Bang Maé Haji Gantoe dua di Batu Bara. Ôk leupah kudok panyang, preman lôn tuan kon teungku. Ban lahé kon jeuet keu teungku, preman leubeh brat lôn ngon aneuk muda jinoe. Jadi kadang-kadang di Batu Bara mak, andai kata lôn mantong di Batu Bara, teukeudi lôn maté di Batu Bara, hana peue neuseumanoe aré, hana peue neupeugah phan aré, neuseumpom lam parék mantong jeuet. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Manoe seupôt kamoe di Batu Bara, na 20 droe sigoe manoe hana pakai ijarah, teulanjang mandum nyang Batu Bara. Watée malam minggu kadang-kadang jak meu'en-meu'en, pajoh bu kadang-kadang ie jieb, ie minuman kreueh ie jieb. Nonton TV, filem-filem porno, hana pre mak, alhamdulillah lôn teuseulamat. Mak hai teungku, treb that Batu Bara na neumeucewek droe di Batu Bara. Na sidroe aneuk inong galak ulôn tuan jih, galak keu lôn, si Laila aneuk Padang. Geuteupeue lé Bakop lôn ka galak lôn keu jih. Azit, nyan bék, pantan mak i Teungeuding meunyoe geuteupeue kah ka meukawen sinoe. Sehingga carông Teungku Imam Yakub, lisek Teungku Imam Yakub, mak sakét di gampông. Beudôh jak woe saléh mak teuingat that-that keu kah. Brat that-that mak bak lôn tinggai Batu Bara, kana pergaulan hebat that-that ngon Bang Maé Haji Gantoe dua lé Batu Bara. Neuturi keu Bang Maé Haji Gantoe. Maé Haji Gantoe meuninggai mak geumeukawen macut lôn lom sigoe treuk. Peurumoh dudoe, Bang Maé. Dudoe sapat lubang Banda Aceh. Bak woe malam di Batu Bara mak ngon mato dari Medan keunoe Teungeuding, trok Teungeuding poh 5 beungoh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh keusan-keusan perubahan lôn lam moto malam nyan. Diputa saboh lagu nyang cukup keusan bak lôn tinggai batu bara. Lagu nyan mantong teuingat lôn, lôn ci kheun sigoe lheueh nyoe lagée nyan. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak sedikit pun berlalu tanpa dirimu. Terbayang, selalu terbayang wajahmu di dalam ingatan. Ke mana saja ku melangkah, terbayang, selalu terbayang namamu di dalam hatiku. Bék salah meunan irama lagu. Cocok that-that ngon keusan lôn tuan seudeh beurangkat batu bara bak lôn keubah ngon. Trok keunoe Trienggadeng poh 5 beungoh, yah lheueh geuseumayang suboh geuduek ateueh panteue. Lheueh geuseumayang suboh geupeudeh broh yue panteue, geuduek ateueh panteue lôn bri saleuem. Hana teujalok geusagai lôn woe 4 thon siteungoh hantom woe-woe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh nyak, dari pane gata? Lôn Ayah Abdul Aziz Banda Aceh. Astaghfirullahalazim. Beuklam balé peugah lé ma akhé meutuwah. Ban geukalon lé yah lôn ôk leupah kudok, subhanallah. Beuklam teuingat-ingat that-that mak keu kah. Nyan lôn woe teurakhé di batu bara. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda, ulôn tuan watée di batu bara preman. Pih trok lôn woe keunoe Trienggadeng untuk meulasah sagoe, subhanallah. Ketua pemuda nyang peurtama meulasah sagoe, Abang Suh, aneuk Chik Raman Bruk. Watée lôn woe ketua pemuda meulasah sagoe keu Chik Don. Hana pré peugét mulod besar-besaran peudap bak jalan meulasah sagoe. Óh lheueh nyan tanggong mandret meulasah sagoe, soe saja treun di teunoh harôh jieb mandret. Óh lheueh nyan keugiatan lam meulasah sagoe, ayah lôn peuguru peungajian. Hana lôn balek lé mak batu bara, nyan inan peupisahan lôn antara preman ngon jeuet keu teungku. Nyan keuh watée nyan barô jeuet keu teungku, awai kon preman. Maka teuingat lôn tuan, geutanyoe keutika lahé geupeulahé lé ureuëng syik geutanyoe dalam keuadaan teulanjang. Geukheun lé Allah, "Ketika lahir kamu dalam keadaan telanjang, tapi telanjang kamu seumur hidup itu hak anda. Ketika lahir kamu dalam keadaan telanjang, itu hak saya," kata Allah, "tapi telanjang kamu seumur hidup itu hak anda." Hana kasôk pakaian. "Ketika lahir kamu dalam keadaan bodoh, itu hak saya," kata Allah, "tapi bodoh kamu seumur hidup itu hak anda. Ketika lahir kamu dalam keadaan miskin, itu hak saya," kata Allah, "tapi miskin kamu seumur hidup itu hak anda. Ketika lahir kamu dalam keadaan menangis, itu hak saya," kata Allah, "menangis kamu seumur hidup itu hak anda." Lôn tuan pike sira duek-duek. Mulod nyang ka lheueh lôn tuan dakwah di Kuta Miyé, Jalan Alue Mirah. Protokol dakwah Teungku Sulaiman alias Apalahu. Watée protokol, gobnyan nama gobnyan Teungku Sulaiman. Watée dipeursiapkan meulagu, nan gobnyan Apalahu. Gobnyan protokol dakwah di Kuta Miyé, Jalan Alue Mirah. Watée woe dari Kuta Miyé, saboh meuoto ngon Pak Lahu. "Teungku, lôn watée geuboh nan lé mak Sulaiman, hana itamong péng meusineuk. Meusineuk hana itamong péng. Watée kubalek nan keu Apalahu, hana pré itamong péng, cukôp jai itamong péng." Teuingat ilôn meunan cit Teungku Sulaiman, ilôn watée geuboh nan lé mak keu si Adit, hana itamong péng. Watée iboh nan lé awak nyoe Teungku Abdul Aziz, subhanallah itamong péng. Lôn tuan dakwah undangan Bupati Aceh Selatan Khauri Laot, 8 juta. Uma ka lheueh kupeugah nyan, nyoe kon bék beungèh-beungèh aneuk muda beuh. Nyan, kupeugah seujarah. Tapi bék meumeungèh aneuk muda panitia beuh. Ulôn tuan dakwah di Aceh Selatan undangan Bupati Khauri Laot, 8 juta geujok seudeukah. Diundang ulôn tuan keu Depok, Jawa Barat, dijok seudeukah 15 juta. U Cirebon, Jawa Barat, 15 juta pré ongkoh peusawat. Beuklam ijok seudeukah keu lôn tuan 5 juta, Malam Barosa 4 juta, di Pidie na 2 juta siteungoh, na nyang 2 juta, isinoe hom, nyan ka lôn peugah keu keunoe. Dan lôn keuneuk peugah, watée nan lôn ka jeuet keu teungku ka itamong péng. Watée nan Abdul Aziz meulimong han itamong péng. Watée jeuet keu teungku itamong péng. Rot nan mi perubahan, alhamdulillah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn lakée meuáh bak droeneuh mak, hana treb lôn tuan dong di hadapan droe, karena lôn tuan leulah that-that. Le that dakwah lôn tuan daerah gampông Aceh Rayeuk mak. Nyang peurtama sekali lôn lakée meuáh, kadang beda bahasa bak lôn peugah treuk, halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, lôn lakée meuáh, peribahasa hana muphom, karena bahasa Aceh beda-beda. Tabeudôh tajak keudeh u Takengon geutanyong lé ureuëng Gayo di Beuneuh Meriah, "Saloe geh ko kuniwin?" "Mané ama." "Saloe ulak ko miyon kubiron?" "Ikeue geureusanah li lang aku ulak miyon kubiron." Nyan bahasa Gayo mak. Beda ngon bahasa Aceh. "Pajan trok keunoe nyak?" "Baroe bapak." "Pajan ka balek keudeh Bireuen?" "Singoh bék na halangan bapak." Baroe dalam bahasa Aceh, mané dalam bahasa Gayo. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kaya geuneuk peugah keutamé, beda bahasa. Ban banyoe lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh mak. Di Meulaboh na saboh gampông cukup pantang takheun Boh Piek. Nyoe takheun Boh Piek beungéh ureuëng inong. Aléh peue atra Boh Piek bak ureuëng inong ilôn hana muphom cit. Peue atra takheun sinan Boh Pok. Boh Pok bahasa Aceh Barat, Boh Piek bahasa Aceh Pidie. Beda bahasa Aceh mak, maka lôn lakée meuáh, kadang-kadang halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh nyang deungoe. Malam nyoe neujak keunoe neujak deungoe dakwah memperingati Maulid. Lam kitab Jannah jilid 3 na neupeugah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Dubnan le fahla mak tajak bak memperingati keulahiran Nabi geubri fahla lé Allah. Seurasa-rasa ka neujak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Teutapi lé imum peungarang nyang karang kitab kuneng na cit neupeugah, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan kata-kata imam peungarang nyang karang kitab kuneng. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Tanyoe le that karena-karena mak. Pakon gata hana tajak bak Jumaat baroesa? Karena sakét pruet. Pakon gata hana tajak seumayang taraweh sampai 30 malam? Karena na utang ku ngon gob hana kubayeue-bayeue, lom leupah yo ku, meunyoe kujak seumayang meulasah takot dipoh ku. Karena na utang. Pakon di gata hana tajak intat jak meuet, jak beuet aneuëk keudeh bak dayah, hana lom na sen, karena hana lom na péng. Jadi tanyoe sibok deungon karena-karena. Droeneuh ka trok keunoe ka neuduek neujak deungoe dakwah, hai mak, gohlom teuntée normal mandum. Sabab udeb geutanyoe na lhée macam. Nyang peutama waras tapi hana normal. Nyang keudua normal tapi hana waras. Nyang keulhée waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras, hana normal. Nyan peuet macam geutanyoe. Droeneuh nyang ka trok keunoe, hai mak, na sipeue neupakék teumasok lôn. Waras tapi hana normal. Nyan, lôn tuan teuingat lôn jak keumantar dakwah sigoe di Jeunieb, bak jalan Palembang. Teungoh mangat keumantar, kunjungilah beramai-ramai, nanti malam kami akan dakwah memperingati Maulid di Meunasah. Lôn teungoh jeuet dakwah Teungku Ahmad Dewi dari Idi Aceh Timu keumantar. Geucukéh lôn lé supir. Jadi, kaci geusé kah sa kuci keumantar likée hawa, kupeugah haba bak mic sigoe. Geusé lôn keudeh, supir moto, po moto geukeumantar lé gobnyan. Rupanya lé supir moto na beuban, na beuban hana meuteupeue di kamoe. Surat moto tuwoe geumé. Teungoh mangat keumantar, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Meunasah. Lôn teungoh jineuk kami adakan dakwah memperingati Maulid. Penceramah Teungku Ahmad Dewi, neujak beramai-ramai. Meudeuh teuk bak jalan Tupeng Kupula, lalu lintas idong bak jalan. Deungon hana sadar gobnyan, padahai waras hana sadar, hana normal. Roh geuteunak lalu lintas tuwoe geupeusai mic. Jak lét mai lalu lintas, tapi idong bak jalan ka maté kée sapeue surat tan. Alah, hi meulatang nyan pana peue jak dong bak jalan nyoe ka maté, hana teudiak lé nyoe. Trok moto keunan, stop, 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 stop. Toh surat. Pane surat pak kamoe keumantar dakwah. Masalah kah keumantar hana kutham lé kée, nyang ka teunak kée bak mic pakai meunoe. Rupanya watée geuteunak lintas tuwoe geupeusai mic u sampéng. Dam deh kan geupeusai mic geuteunak lintas. Ka peue kamoe surat-surat moto icok supé-supé tampa-tampa, woe ngon tapak keunoe ulôn teungoh. Nyan supé moto hai mak waras tapi hana normal, na beuban geuh. Meunan cit droe ka trok keunoe jak deungoe dakwah. Di gata Ma Seng Syah na tajak beuklam bak dakwah Balai Merdeka. Hai ho hana, sagoe jih kuduek sampoe lheueh dakwah kuwoe, awai dah kujak lheueh mugreb. Na teuingat haba Teungku Adi peuklam peugah na padub krek teuingat teuh. Meuseukrek sudah meutuah tan teuingat keuneuk patéh. Pakon? Pane adak kuduek-kuduek keudroe kutahe kususah keuneuk pat kupeugah teuh. Nyan tanoh na lhèe boh pék, bèk lé nyoe pék tanoh blang inoe. Lhèe boh, kon pék inoe kon, han teuingat ulôn lé. Nyan tanoh na lhèe krek, na dua krek ka lheueh kupula sikrek treuk ka crah tanoh bijèh-bijèh ka 45 uroe mu tapatéh. Di Abuet Nemek ka geujak hana kutuho geujak lhèe uroe lhèe malam. HP-HP kèe ka geumè musampriek nyan lhèe ho geujak. Maka dak kuduek simalam nyoe hana teuingat keu sapeue teuh. Nyan hai mak na beuban. Maka droeneuh ka trok keunoe mak bèk na beuban. Pasal lôn peugah lagèe nyan. Seubab-seubab binasa iman na lhèe boh. Na lhèe boh. Seubab-seubab binasa iman na peuet boh. Nyang toh peuet boh Teungku? Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu. Setelah tahu pura-pura tidak tahu. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, belum tahu diminta tahu. Setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Nyang keulhèe, tidak tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Nyang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, bèk jeuet keu ureueng peukho. Bèk jeuet keu ureueng peukho. Ha, teuingat lôn tuan, watèe lôn tuan tinggai di Bireuen na mak baroe jih. Na sidroe mugèe eungkôt geujak mè eungkôt muloh keudéh u Takengon. Harôh trok eungkôt muloh u Takengon poh 5 beungoh. Meunyoe poh 5 beungoh eungkôt muloh nyan hana trok u Takengon, muloh nyan hana abéh. Kareuna nanggroe Takengon nanggroe sijuek, nanggroe lupie. Lé mugèe eungkôt mandum mugèe pakèk jakèt, jakèt tubai. Seudangkan jakèt dicop di tukang jahét resleting keunoe rot keue. Bajèe jaih kancéng keunoe rot keue. Bajèe keubaya kancéng keunoe rot keue. Mandum bajèe icop di tukang jahét resleting rot keue, lôn tuan tukang jahét. Gohlom na iboh resleting bak rueng, mandum rot keue. Lé mugèe eungkôt nyan ka nanggroe Takengon nanggroe sijuek, geupakèk lah jakèt, geubalek pakèk, geuubah pakèk. Jakèt geupakèk lé gobnyan resleting geuboh keunoe bak rueng, rueng jakèt geuboh keunoe keue, kareuna bèk itamong angén bak nanggroe lupie. Ôn trok bak patok 37 dikoh jalan lé bui, pam meusumpom mugèe, pangsan. Eungkôt surèe meuseupreuek ateueh jalan. Lam keuadaan mugom mugèe nyang watèe meuseupreuek, mugom nyang watèe pangsan nyan. Geuteungoh Teungku Daud lam jidong ngon lhèe ngon Teungku Ibrahim, Teungku Maé sidroe teuk geuteumubang sinan. Geucét tikèh ban geulhôh, "Astaghfirullahalazim, si meutuwah nyoe hana lé nyawöng. Brat that-that meupatéh-patéh bak rubah janyoe sang meupok bui talok lôn. Nyan crak jakèt keunoe ateueh muka keudéh u yup. Nyoe sang bak meupatéh-patéh meuputéh takue sang bunoe." Geupike di Teungku Maé ka meuputéh takue, kareuna crak jakèt keunoe ateueh muka keudéh u yup. Tateungoh nyak Daud keunoe tapeugöt manyét tiep mah payah bak geuseumanoe teungoh. Tateungoh nyak Ibrahim that keunoe. Geuteungoh Teungku Maé ngon Teungku Ibrahim dua geuh. Kiban cara apa? Tagiduek lé gata ateueh keuieng kuputéh takue likèe beusaban lagèe thot. Nyang geuduek ateueh keuieng 78 kilo brat. Geugiduek di Teungku Ibrahim ateueh manyét nyan, padahai gohlom meuninggai gobnyan. Geuman bak ulèe krup geuputa, ka paih crak jakèt ngon boh idong. Nyoe ka mangat geuseumanoe manyét. Trok sidroe ureueng treuk geumè treuk sentè, geulhôh dari ulèe phôn geulhôh gaki. Ka muphom cok apa? Peue? Crak jakèt ka u ateueh. Muka ka u ateueh, jih gaki mantong keudéh. Ujong gaki mantong seuni u yup. Toh nyang beutôi. Nyan nyang ka paléh. Man, peue man nyang keubi pakèk jakèt salah? Jakèt nyang hak droe crak keunoe rot keue dibalek iboh crak bak rueng. Watèe mugom jih bunoe nyan crak jakèt ateueh kanan nyan rueng. Ka meuputéh takue kon, bak neuweng milék takue di droe bunoe abéh. Rupanya bak geuputa takue abéh. Meukiban cara? Cara tabeurangkat ju keudéh, bah meunan keudéh. Kan salah geutanyoe, salah droe, jaket icok tukang jahit, ceurak dikeue jak balek, jak boh ceurak barô, hana salah tanyoe beurangkat laju. Nyan ban hai mak binasa iman, geuréng takot lé Allah. Nyang keujeuet geutanyoe nyang ka trok keunoe mak tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Menikah Nabi Adam ngon Tuan Ti Hawa, mas kawinnya seulaweuet kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad gohlom meupat. Geupeugét betra lé Nabi Nuh alaihi salam, hana geuteurimong betra nyan lom lé Allah, meunyoe gohlom geuseubut nama Muhammad nan nama sahabat peuet di teungoh sungka peurahô meutuléh Allah, Muhammad, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar. Nabi Muhammad gohlom meupat, bak betra Nabi Nuh ka meutuléh nan. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid meujampu deungon mantek. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Maka malam nyoe mak tapeugét memperingati kelahiran Nabi. Ilôn meunyoe meunyoe peugah bak lôn seujarah Nabi, han lôn tem peugah. Seujarah Nabi mak mungken meunyoe tapeugah hana habéh-habéh mak, 63 thon ék neuduek. Dari malam nyoe 63 thon. Meunyoe seujarah lahé Nabi sampai wafeuet hana trép 5 minét ka lheueh tapeugah. Ayah Nabi Abdullah, mak Nabi Aminah, lahé Nabi di kota Meukah. Umu 25 thon Nabi geumeukawen ngon Khadijah binti Khuwailid. 40 thon umu Nabi geuangkat meujadi rasul. 10 thon geukeumbang Islam di Nabi di kota Makkah, 13 thon di kota Madinah. Alheuh nyan wafeuet Nabi di kota Madinah, kuburan Nabi di kota Madinah. Nyan ka abéh mak bah Maulid ka jeuet nyan woe ka seuleusai. Tapi meunyoe seujarah lahé Nabi brat that. Nyang peureulée taneuk peugah hai mak sigohlom lahé Nabi. Óh lheueh lahé Nabi keunoe peue teuma ka tapeugah. Nyang keujeuet mak jinoe kadang-kadang óh taduek lam keudè kupi tabaca koran. Ban tabaca koran lam keudè kupi seorang kakek diperkosa seorang gadis. Subhanallah, donya karab akhé ureuëng tuha geumeuzina. Kadang-kadang bak tapike tanyoe mak nyang beutôi padahai kon. Nyang beutôi padahai salah, nyang salah padahai beutôi. Ban tabaca koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Nyoe donya karab kiamat ureuëng tuha geumeuzina 78 thon geumeuzina ngon aneuk gadih umu 15 thon karab kiamat donya. Lôn rasa na mak, sidroe ureuëng tuha geupeurkosa sidroe aneuk gadih hana that pupu, hana that brat teuh. Sabab ureuëng tuha meuzina saban that-that lagée ureuëng meu salah watée. Ureuëng meu salah watée gohlom teuntée jeuet padé, geupeurôh-rôh langai lam tho. Adak itôh ujeuen pih ujeuen plueng sigoe breng ujeuen hana that jeuet padé, hana that yot. Lom pih di kakek nyang geumeuzina ka tuha keu keunang-keunangan ngon jak woe bak Allah. Keunang-keunangan ngon jak woe bak Allah. Hana peue-peue. Nyang paleng paléh jinoe na mak dari SMP phon dimeuzina, SMA dimeuzina, sampai kuliah dimeuzina. Hana yot ureuëng tuha meuzina nyang cukôp ceulaka di SMP jinoe dimeuzina ngon HP dumi dan daya. Nyan peureulée tapike di tanyoe. Alheuh nyan tacok bloe HP keu aneuk nyang rayeuk-rayeuk. Nyak, daripada kameu'en game neuk, daripada kanonton filem nyang meuhana beutôi, leubeh gét kanonton sinetron mantong. Meunyoe filem sinetron jeuet keu siarah rumoh tangga, cara peugah haba, cara meukawen, peunikahan, kana contoh sinan neuk. Memang beutôi bak tapike nyoe contoh bak sinetron cara perkawinan hebat, cara peugah haba. Ban tabuka HP, ban tanonton filem sinetron, kana yah dara barô. Kana mak dara barô, kana yah linto barô, kana mak linto barô geumui pakan pakèk peci, pakèk ija reudah, ayah linto barô ngon ayah dara barô. Óh lheueh nyan ka na saksi imum na geuchik, na teungku kadi geupakèk bajèe jubah, dara barô pakèk pakaian seuloyor, linto barô pakèk bajèe jas, pakèk peci hitam di dalam filem sinetron. Óh lheueh nyan jeunamé 20 manyam, ijab kabul, óh tanonton mak jeuet keu cuntoh dalam rumoh tangga geutanyoe, bak tapike-pike tanyoe nyoe meunan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, nyan yah dara barô palsu, mak dara barô palsu, ayah linto barô palsu, mak linto barô palsu, teungku kadi ataupun KUA meu-ék punggong palsu, jeunamé palsu, meunikah palsu. Nyang palsunya tanggap di tanyoe nyan beutôi. Ka lheueh meunikah, ka lheueh disaksikan, ka lheueh teken-meuneken, ka na dianggap barang nyan ka sah. Beudôh dara barô ngon linto barô meuwa-wa, meucom-com ngon serius keudeh ka sah, ka lheueh meunikah. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan jak yah dara barô meu-ék punggong, ma linto barô meu-ék punggong, teungku kadi meu-ék punggong palsu, nyan meucom-com nyan nyoe palsu mak? Nyoe palsu? Kon, meucom-com biet-biet. Nyang bunoe nyan palsu, nyang keujeuet bak taanggap-anggap di tanyoe beutôi padahai nyan salah. Nyang keujeuet mi tanyoe nanggroe geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala lhèe boh, lhèe droe po nanggroe. Peurtama tuanku po nanggroe Aceh, tuanku sultan. Nyang keudua teuku raja ataupun ampôn. Nyang keulhèe teungku. Nyan ada nama ku, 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 ku bak ujong nyan raja. Kenapa kok? Di Aceh na abana, na abon, na abati, na walid, na abah, na abu, na ayah, na tu, na abi. Nyan ulama pimpinan dayah. Nyang keujeuet lôn tuan lôn panduan panggil bunoe yang mulia Habib. Meunyoe Walid gohlom teuntèe Habib, meunyoe Habib ka jeulaih Habib. Walid aneuk Habib geuhôi lé aneuk, keu ayah geuboh nan Walid. Karena di Aceh na aba, na abon, na abati, na abana, na walid, na abu, na abi, na abah, na tu. Nyan ulama. Lé ulama nyan ramé-ramé geupiléh sidroe ureueng teuhoreumat lam nanggroe Aceh, geuboh nan teungku. Teumpat geumusyawarah tuanku ngon teungku, itulah teungku. Maka nanggroe Aceh nyoe mulia that-that. Tapeugét memperingati Maulid nyan adalah dari jeuet dikheun dari faraid lhèe droe nyang teuingat lahé memperingati Maulid di Aceh. Tapi nyang cukup ceulaka, hai mak, nyoe dipeuhareuem memperingati Maulid, meureudu le nyang hareuem memperingati Maulid. Malah di Trienggadeng nyoe na padub-padub droe seumayang keudeh meureudu. Padahai yah-yah ureueng Aceh. Keudeh meureudu seumayang, hai tem seumayang meusti teukarot. Karena dianggap na kunut suboh, na meudoa, taraweh 20, na khauri ureueng maté, na taleukin manyét, na mulod, ya seumayang meureudu, dipike ka beutôi. Ka beutôi. Nanggroe Aceh nyoe cukup mulia. Na nyang peugah han memperingati Maulid mubazir. Mubazir muphom mak robu watèe haleue meunasah. Robu watèe haleue meunasid. Ilôn lôn meudoa watèe Maulid beuleu aneuk miet pajoh bu beuleu robu watèe haleue meunasah. Pakon? Meulikot jamé woe beudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geupeutamong peujampom. Geuron, geuron, geuron bu geupeusapat geuboh lam pang kreh-kroh. Boh reuteuk teucok, boh keuntang sama lada, boh iték teureubôh mantong meusiliek-siliek asoe bak saruek, diteuleueng manok mantong meusiliek asoe-asoe bak teuleueng. Geuboh lam pang kreh-kroh geupuwoe keu manok keudeh, geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sirée pajoh bu iték manyang meusah-sah, laén that lagèe uroe nyoe. Hantom meureukoh trok bak boh droe teuh geubi keu droe teupeue lé ka uroe nyoe. Teuleueng-teuleueng droe teuh geubi keu droe teuh. Iseuôt manok, meuleuet hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang bazir hora dapa. Lagèe meunasah sagoe bak lôn tuan teuh barokon geusie keubeue lam meunasah sagoe. Mie lhèe uroe lhèe malam hana woe-woe meunasah sagoe nyan. Uroe keupeuet meutrok trok asèe. Ban trok asèe dimeukab asèe ngon kiroh bak lampôh meunasah sagoe. Pakon meukab nyoe beu buet sikrek haba han kapeugah. Peue cara lé, ikheun lé mie meuleuet hai asèe hai. Di asèe nyan meuleuet hai dikeue trok bak asèe rahmat nyang bazir hora dapa. Nyan keuh bèk salah-salah paham geutanyoe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah meunasah. Nabi hana pernah geubangun meunasah nyan hai. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem siap berjamaah icong balèe, Nabi hantom pernah geubangun balèe. Nabi geubangun meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah hana lam ayat dalam hadis geupeugah kantô KUA. Geupeuwajéb lé Rasulullah peunikah aneuk dalam meuseujid dan wajéb buet ayah. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Watèe peukawen aneuk geuyue péh rebana lé Rasulullah, nyak jiteupeue aneuk teungoh ka lheueh dimeunikah, tabalek tapéh kebot nyang na bulèe boko. Tabalek tapéh kebot, geuyue péh rebana. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyan keuh jeuet bèk salah-salah tanyoe mi dan ayah. Peureulèe tapuwoe takeumbangkan lom. Malah na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugöt Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong hana geupeugöt Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam kon Nabi cit." Malah lam seurati Aceh na geukarang lé Syekh Amphon Maé teuntang hal Adam dan Hawa, manusia pertama di dunia, dalam bahasa Padang. Ulôn tuan mantong teuingat lé Syekh Amphon Maé. Syekh Amphon Maé nama ureueng Bireuen. Syekh Lah Geunta Meurudu, Maun Kunyet, Syekh Maun Kunyet Padang Tiji, Syekh Lah Bangguna ureueng Meurudu, Nek Rasyid ureueng Bireuen, Lah Geunta ureueng Lhokseumawe, Syekh Seurati Jameun, pernah geukarang teuntang hal Adam dan Hawa, manusia pertama di dunia. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo. Nyan geukarang di Syekh Amphon Maé dalam Seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugöt Maulid keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugöt Maulid keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon ileumèe mantek. Di Aceh, watèe geuneuk cok bijèh sipue-pue boh, geuadèe lé ngon tho, geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh mè ruek, boh reuteuk ruek, boh piek ruek. Watèe geuneuk cok keu bijèh geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u geubalek geuboh nan uriek, hana geukheun uruek? Di u kariek di jih, pakon hana geukheun uruek? Boh mè ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh pineung ruek. Pakon di u ka geubalek geuboh nan uriek? Pakon han geuboh nan uruek? Han jeuet geuboh nyoe nan uruek. Leubeh awai geukueh tanoh uruek ureueng maté, tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugöt Maulid Nabi Adam, Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugöt memperingati Maulid di Aceh mi dan ayah. Ulôn tuan teuingat watèe tinggai di Jeunieb na mak, lhèe droe ureueng inong jameun di Lueng Teungoh Jeunieb geuhayeu aneuk beda-beda. Na sidroe Mi Habsah geujak beuet bak Abu Wahab yah Tusop Jeunieb. Lheueh geumeukawen Mi Habsah 12 thon jak beuet lam dayah, lahé aneuk saboh agam. Mi Habsah kamoe jak duek di yup rumoh jak deungoe geuhayeu aneuk. Geuhayeu aneuk lé Mi Habsah kareuna geuh ureueng dayah, hantom peunah geuhayeu aneuk ngon bahasa Aceh, seulalu deungon nazam-nazam bahasa Arab, irama padang pasir geuhayeu aneuk. Lôn tuan peunah lôn tuan deungoe, lôn duek yup rumoh lôn deungoe. Kiban cara geuhayeu aneuk, geucok aneuk geuboh lam hayôn. اللهم ذا السلطان العظيم وذا المن القديم وذا الوجه الكريم ووالي الكلمة التامة والدعوة المستجابة عاقل الحسن والحسين وعين القدرة والناظرين وعين الجن والإنس والشياطين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفاه على الإيمان. Nyan Mi Habsah geuhayeuen aneuk 7 thon nyan sabe geukheun bak hayeuen aneuk. Nek Meuryam bak ulôn tuan geuhayeuen teuco ngon rukon 13 7 thon bak hayeuen. Nyan sabe geukheun tiep beungoh watée geuhayeuen teuco geuh. Aneuk Nabi rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubri. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi. Uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat. Tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat. Diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan. Uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthara beusakét hana alasan. Nyan Nek Meuryam bak ulôn tuan di Jeunieb geuhayeuen teuco namak 7 thon nyan sabe geukheun tiep beungoh. Nek jameun. Nek Bunthok geuhayeuen teuco di Ulée Rabo Jeunieb. Igobnyan 7 thon geuhayeuen teuco, laén lom geukheun. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe, beutatusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong, aneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah. Nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria. Nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Bunthok bak ulôn tuan di Jeunieb geuhayeuen teuco 7 thon nyan geukheun. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, aneuk ureuëng jameun 7 thon diéh hayeuen, watée ditreun hayeuen ka jiteusoe aneuk Nabi padub droe soe-soe nan. Jinoe bék lé takheun jiteusoe nan aneuk Nabi ban tujoh droe, meunan hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Hana lé. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk peugét lotre sae mak di Meulasah Raya. Aléh saban lagée di Indrapuri beuklam, na péng sajan lôn pat. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong tingkat glah 3 SD, nyang nama Hindun ngon Zainab, ataupun Salamah pih jeuet, ciek teupeudium that, bapak keuchik kujok seudeukah teubacut. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong tingkat glah 3 SD, nyang nan Hindun ngon Zainab, nyan 300 sapo keuneuk jok hadiah. Na. Hana barang, hana lé. Hana lé. Nan lagée nan aneuk Nabi hana lé. Malah kadang-kadang hamil peurtama na ureuëng inong lam kota bang, peurasaan lôn siat lam kandungan kali nyoe agam bang. Ikamoe agam watée geupeugah lé inong lam kandungan aneuk agam seunang that-that kamoe seulaku ayah. Tapi bang, meunyoe nyoe lahé sinyak agam, neuboh nan beurôh nan droeneuh bacut, nan lôn bacut jeuet bang. Kiban cara meukuboh nan lagée nan gata bacut, nan lôn bacut. Hai nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramulah, neuboh ju Uram. Hai Umar Ramulah ka Uram. Oh rayeuk Uram meutrok. Apabila lahé aneuk Nabi neupeugah, wajéb bak ayah na lhée peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah, óh teumeuhé beujeuet keu doa. Teuma nyang keulhée cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keulhée tajak jok jak beuet jak meununtut bak ulama, nyan hak ayah kon hak mak. Keuneuk boh nan aneuk lé mak nyang gét-gét hana masalah, geumusyawarah bak ureueng agam, hana peue-peue mak. Pokok jih geuyue boh nan aneuk nyang gét-gét. Jinoe hana lé mak nan lagèe nan aneuk Nabi. Ureueng inong datang tuan jak hana lé nan lagèe nyan, nan-nan barô dum. Oh, ka jeuet si hana ureueng inong nyoe aneuk agam pih jeuet cit. Soe na lam kawan nyoe aneuk agam tingkat glah 3 SD nyang nama Hasyim ngon Kasim. Cit satu nyang 400 sidroe-droe. Na, hana barang lé. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na teuingat lé kata-kata Nabi Isa, "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Nyan kata-kata Nabi Isa dalam kitab Injil, geuseubut lam Al-Quran, 30 boh juz. Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk nabi bagi kalian semua. Yang kedua, untuk membenarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, Taurat ataupun Zabur. Yang keulhèe, untuk membawa berita gembira kepada gata, yang bahwa setelah aku nanti akan dilahirkan oleh Allah Nabi akhir zaman, Ahmad ataupun Muhammad. Nabi Isa neupeugah, "Lôn lahé keunoe jak bri thèe beurita geumbira keupada gata." Geumbira kon teukhém-khém, mak. Beurita geumbira lahé, mak, beurita geumbira, maka tapeugah mulod geumbira, tameuseulaweuet. "Shallu 'alan nabi walau kana birraya." Meuseulaweuet lé gata keupada Allah walaupun cirét reukung. "Shallu 'alan nabi walau kana birriya." Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun deungon ria. Talenggok-lenggok droe, geuyue mak, nyang hareuem pakon hana hareuem mindan ayah. Nyan Nabi Isa geupeugah lagèe nyan. Maka geutanyoe wajar that-that tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mindan ayah. Nyang peutama, na mak seubab-seubab geupeugah mulod di Aceh tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atau Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh nyang kuburan di Meugo Rayeuk Meulaboh bak teumpat dakwah lôn tuan malam baroesa. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, nyoe tujoh boh keuturonan mi dan ayah hana jiôh ngon Rasulullah. Nyang cukup tasayangkan mak Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Karena di Aceh peungaruh bahasa le macam gadôh seujarah di Aceh. Karena tanyoe Aceh nyoe mak kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk Teubardan, tahôi Beureudan. Taboh nan aneuk Teu Ibrahim, tahôi Sibram. Taboh nan aneuk Teu Ismail, tahôi Si E. Di aneuk inong geuboh nan lé mak watèe manyak geuboh nan Aisyah, jak kuliah Banda Aceh boh nan Iin. Watèe balahé dan agam geuboh nan lé mak Marzuki, jak kuliah Banda Aceh duek nan keucewek Iki, gata geulihat saya. Itanyoe kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Pane neuwoe Teungku lé woe Meulaboh, horot neuwoe rot Gunong Geurutée, kon Geurutée nyak Guru Geuthée. Dua boh kubu di ateueh Gunong Geurutée mak, nyang cukup keuramat bak tajieb-jieb i u muda. Geuboh nan ureueng jameun Guru Geuthée, iboh nan Geurutée, padahai Guru Geuthée. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Geumat keurajeuen geuboh nan Keurajeuen Ishak ataupun Maulana Ishak. Geuboh dalam bahasa Gayo Gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo. Dalam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak. Geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak. Nah. Maulana Ishak nyang pih Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang pih Islam Raja Cina. Nyan dum hebat mak Maulana Ishak. Sampai-sampai di Raja Cina, Raja Xiang Ho nama, kagum dikalon Maulana Ishak kirém Raja Peureulak. Ubena awak Hindu tamong Islam mandum di kubah agama Hindu. Dikalon lé Raja Xiang Ho, siapa Maulana Ishak itu, banyak sekali orang Hindu keluar agama Hindu masuk agama Islam, siapa dia? Raja Siang Ho. Dibaca sejarah, di Aceh na sidroe raja inong cukup hebat beunama Laksamana Malahayati. Lam até Raja Siang Ho nyang meunyoe ijak Laksamana Malahayati keunoe u Provinsi Shanghai, sungguh di prang teungoh hai teulawan. Maka Raja Siang Ho, raja Cina nama, diangkat langsung aneuk menjadi raja, putroe Neang Ting Ming, aneuk inong saboh tok, diangkat menjadi raja semenjak kecil untuk silaturahmi keunoe u Aceh ngon Laksamana Malahayati. Lheueh diangkat aneuk menjadi raja, dikirimlah keunoe u Aceh, jak kunjong bak Laksamana Malahayati silaturahmi. Jadi dianggap di Raja Siang Ho hana sambutan trok keunoe u Aceh karena tanyoe Islam. 100 ribée droe bala teuntra dari Provinsi Shanghai dijak keunoe pakai bajée koko takue Shanghai. Bajée koko takue Shanghai lagée ulôn tuan. Maka bajée koko di Aceh takue Shanghai nyan kon bahasa Aceh nyan, bahasa Cina. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Shanghai, leher Shanghai, nyan bahasa Cina, nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, maka bajée geupakai di ulama Aceh, bajée koko takue Shanghai, nyan tulen bahasa Cina. Bajée abang takue lurus, dalam bahasa Cina, baju koko leher Shanghai. Bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Nyan jak intat putroe Neang Ting Ming keunoe u Aceh. Geusambot baik mak li Laksamana Malahayati, pat geusambot di Peunayong, bak Pasai Eungkôt Jinoe. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagée warna bungong. Oh, lagée warna bungong nyoe kuneng. Leubeh 10 ribée boh geupeugét panyong li Laksamana Malahayati geusambot raja Cina jak u Aceh di Pasai Peunayong jinoe. Lheueh geusambot putroe Neang Ting Ming, geubeudôh Laksamana Malahayati geubri ceuramah, "Lôn amanah bak gata hai ureueng inong Aceh mandum, lôn peuhareuem tasambot linto barô dara barô ngon payong mirah. Lôn peuhareuem sambot linto barô ngon payong itam dan payong ijo. Lôn peuwajéb daerah nanggroe Aceh lôn peutamong lam reusam dan kanun sambot dara barô ngon linto barô ngon payong kuneng." Nyan amanah Laksamana Malahayati trok bak idang dara barô teutab payong kuneng. Payong itam jak intat manyét u kubu. Payong ijo sambot ulama, sambot walét, sambot tuanku, ulama-ulama, sambot teungku ngon payong ijo. Payong mirah, nyoe trok keudua PDI ngon payong nyan geusambot. Ijak Mualem sigoe-goe Muzakir Manaf ngon payong nyan sambot meunurot partai. Nyan payong partai. Tapi meunyoe payong kuneng, nyan payong keurajaan nyang geubeuntuk lé Laksamana Malahayati. Uroe nyan phon mulai mak di Aceh, mulai payong kuneng, idang kuneng di Aceh. Lheueh geusambot Laksamana Malahayati li, lheueh geusambot Raja Siang Ho li Laksamana Malahayati mak putroe Neang Ting Ming, geuboh nan gampông saboh li Laksamana Malahayati. Dengarkanlah, wahai bangsa Aceh, pada ini hari saya beri nama kampung di Kutaraja, Gampông Peunayong. Nyan keuh uroe nyan geuboh nan Peunayong. Kareuna geupeupayong putroe Neang Ting Ming li Laksamana Malahayati kunjong u Aceh, aneuk Raja Siang Ho dari Provinsi Shanghai. Geucok putroe Neang Ting Ming geupuwoe istana. Antrok keu istana geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan putroe, kenapa enggak datang tuan raja?" Putroe Neang Ting Ming geujaweueb, "Wahai Laksamana Malahayati, saya tidak punya suami. Jeumeulah lakoe lôn mandum 95 droe lakoe lôn semuanya meninggal dunia." 95 droe lakoe droe mandum meninggal, iya, ketika geumeuseutubôh ngon lôn. Astaghfirullahalazim. 95 droe lakoe droe mandum meninggal nyoe. Pakon Laksamana, pakon tuan putroe? Lôn watée geuneuk kirém lé Aceh, u Aceh keunoe lé ayah, geuangkat meujadi raja. Seucara diam-diam, ayah lôn geupeutamong mintra beuracon lam tuboh lôn, dari ujong gaki sampoe trok ujong ôk. Bak geuanggap-anggap Sultan Aceh ureuëng jahat le iéleumé sihé le mintra. Bak geuanggap-anggap Laksamana Malahayati ureuëng jahat le iéleumé sihé dan mintra. Maka geupeutamong lam tuboh lôn lé ayah mintra beuracon lam tuboh lôn. Hana sidroe ureuëng agam nyang jeuet geuseuntuh tuboh lôn, maka semuanya suami saya meninggal dunia, wahai Laksamana Malahayati. Oh, apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah jodoh kamu di Aceh, wahai putroe Neang Ting Ming. Geupeutamong lah, siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Siap. Geupeutamong Islam putroe nyang tingming lilaksamana Malhayati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh geu-Islam putroe nyang tingming mak, geusingkatkan nama lilaksamana Malhayati, geuboh nan Putroe Neng. Nah, na neudeungoe Putroe Neng? Putroe Neng nyan, Putroe Neng asal kata nama Neang. Tingming nama gampông. Óh lheueh geutamong Islam geusingkatkan nama geuboh nan Putroe Neng nyang tawa bisa. Óh lheueh geu-Islam Putroe Neng mak geulamar lé sidroe ulama Aceh Teungku Syekh Hudam. Teungku Syekh Hudam dari Meukah geujak keudroe sidroe ulama besar nyang jeuet tawa bisa Putroe Neng. Nyan keuh gobnyan lakoe Putroe Neng sampoe lahé aneuëk Putroe Neng le that-that keuturonan Putroe Neng di Matang Geulumpang Dua. Teumasok di Pasé le keuturonan Putroe Neng. Dan Putroe Neng mak lheueh Islam keuramat. Kuburan Putroe Neng di Blang Teuphat Aceh Utara. Kuburan Teungku Syekh Hudam di ateueh Bukét Blang Teuphat. Soe saja na dukon nyang pakai iéleumé jahat, jak laju malam nyoe bak kuburan Putroe Neng. Neumucab dua kalimah syahadat, neumeuseulaweuet keu Nabi, "Wahai Yang Mulia Putroe Neng, neutarek lam tuboh lôn iéleumé sihé nyang na, lé droeneuh keuneuk taubat keupada Allah." Meutreun-treun mak itreun iéleumé nyang brok lam tuboh tanyoe, geutarek lé Putroe Neng, lé almarhumah Putroe Neng di Blang Teuphat. Dumnan hebat mak nanggroe tanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe jinoe hai mak di tanyoe hana tatu'oh saoh lé. Malah di Aceh, di Banda Aceh, kamoe sideh hana meupeugét tahun baru Islam barosa. Karena Covid, hana memperingati tahun baru Islam di Meuseujid Raya, termasuk di pemerintah Aceh. Jadi, ka tatheun, ka han tapeugah deuh memperingati tahun baru Islam, ka itamong tahun Islam baru, minah, tahun Islam baru. Nyan peue tapike tanyoe mak. Malah nanggroe Aceh geubri mulia lé Allah watée tabaca lam surat Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kafar." Jika kamu hitung nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, niscaya kamu tidak sanggup menghitungkannya. Tetapi manusia dizalimi nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bak ilée takheun tapuwoe lam geunaréh-geunaréh awai lagée jameun lagée adat istiadat mak, meumagun kadang-kadang hanjeuet geulée ureuëng tanyoe mak lagée awai. Keu lagée nèk geutanyoe jameun baroe jih watée geuneuk pih alat keuneuk mulod, duek aneuëk sampéng-sampéng mak, geupeurunoe aneuëk. Beujeuet woe ibu, watée meu-ueh blang, beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuweh bingkang, beu-ék peusaban ngon kuweh luwa, beujeuet teun lontong ngon saté matang, beujeuet teun reunang ngon kuah daleuca, beucarông magun, óh peugét hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula watée meu-ueh blang, beujeuet teun eumpang ngon manyum tika, beujeuet ceumeucop, óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, óh lakée bantuan, peugét kumpulan ibu PKK. Ureuëng inong tapuwoe adat keumbali mak adat Aceh. Nyoe jinoe kadang lagée Banda Aceh mak, meuapam hana muphom lé. Isinoe mantong muphom mak apam. Muphom mak apam. Nyan apam kuweh adat jih. Kuweh adat di Aceh. Di Banda Aceh na mak, kamoe hana muphom lé apam. Padahai apam nyan dalam bahasa Arab geuboh nan afwan. Afwan, makna afwan meu'ah. Geubeudôh ureuëng Meukah geujak keunoe geujak peunoe teuk kuweh afwan. Keunoe Aceh, watée ka carông u Aceh teuk kuweh afwan geubeudôh gurée geuwoe lom keudeh. Beulikot gurée woe keudeh geupike lé ureuëng Aceh peue taboh nan bék nan bék saban lagée nan bahasa Arab. Geubalek teunan di Aceh geuboh nan apam, apam. Ulôn tuan mak di kota Makkah hana trép lôn meu'en 3 uroe 3 malam lôn tuan di Madinah, 4 uroe 4 malam di kota Makkah. Seumpat geumé lôn di Abu Pia Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Lôn tuan kalon nama apam ureuëng Arab hana saban lagée apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab óh lheueh rayeuk tubai. Bèk lé peue neuheng kupeugah nyan ilée. Apam ureuëng Arab óh lheueh rayeuk tubai. Pajoh ngon kuah, lagée kuah rendang. Apam lôn tuan Aceh, ubit lipéh, watée geumè bak jirat. Nyan kuéh adat. Soe peudong adat nyan, Teungku? Ulama. 13 droe ulama Aceh itakée lé Saidina Geuranyoe na buku bak lôn tuan jak cok Banda Aceh. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab, carông kalon kutika. Nyang keudua, Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, ahli pula lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe, kuburan di Aceh Raya. Nyang keulhèe Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keupeuet Teungku Abdul Kadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu keubah, kon Abu, Teungku mandum, Teungku, Teungku, kon Abu. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu keubah. Hana peue jak plè nèk brand lé Belanda seunaléh siguncia hamampan duna hebat ulama Aceh nyan. Nyang keunam Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Hana peue jak cue kaméng bak rumoh Teungku Diweueng meuhana geutanyoe jalan meuwa-wa trok lhèe buleuen lam lampôh. Duna kuramat ulama Aceh. Nyang keunam, Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang keutujôh Teungku Panté Ceureumen, peucetus khanduri tulak bala. Wat ié bu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khanduri blang, peusijuek bijèh padé, peusijuek ureueng jak waji, peusijuek dara barô, peusijuek peusunat, khauri, mulét. Nyan buet Teungku Panté Ceureumen.